égale deux et deux n'en font qu'une. Je voudrais insister sur une caractéristique du cinéma français qui n'a jamais été commentée ou analysée, à savoir le nombre très important de chansons qui ont été écrites, souvent en ce qui concerne les paroles, par des metteurs en scène, et des chansons très célèbres qui révèlent une partie souvent ignorée, méconnue de leur sensibilité. Voilà pourquoi chaque dimanche je remettais ma robe blanche. J'avais joué votre opéra. Jouer votre opéra. Je vais jouer votre opéra. Il va jouer mon opéra. Elle était demoiselle, comme de bien entendu. Il se débrouilla pour qu'elle ne le soit plus, comme de bien entendu. En cours de tournage, Jean Boyer me dit, écoute, c'est idiot, on a Arletty, on a Michel Simon, on a André, qui sont tous des gens qui chantent, on va faire une chanson. Et on a imaginé de faire ce « comme de bien entendu », qui d'ailleurs a été un très très gros succès. Duvivier consacre dans ses films une immense place à la chanson et il a fait naître des tubes comme Sous le ciel de Paris. Comme René Clair, il en a écrit beaucoup. Pour connaître un jour les traces. Et ici, cette magnifique complainte de Damia qu'il filme de manière très audacieuse. Elle chante dans une chambre voisine comme pour aiguiser les réactions du principal suspect face à Maigret. Duvivier remplace d'ailleurs par cette goualante une scène d'interrogatoire. J'ai rêvé sur chaque œuvre de passage et je ne l'ai pas trouvé. Vaincu par vos propres armes, vous connaîtrez à votre tour. Et le désespoir et les larmes de la jalousie et de l'amour. Les escaliers de la butte sont durs aux miséreux. Les ailes des moulins protègent les amoureux. Petite note de musique, on plie et boutique au creux du souvenir. On est fini leur tapage, elles tournent la page et vont s'endormir. Mes plages se dévident sans toi, sans toi. Celle qui rit de tout cela, qui veut plaire sans tenir là, c'est moi, c'est Lola. Prince sans peur et sans reproche, chevalier sans un sou en poche, par contre notre cœur est d'or. De deux choses l'une, deux jambes ou deux yeux, c'est toujours par deux qu'on cherche fortune. Mais blondes ou brunes, à Paris font mieux. Une égale deux.